Nagtrabaho pa gud ko, Madi. Diretso man ak, Madi. Gintawag ko pa gud si JJJ. Palit ak Pocari Sweat. Ngano to? Di ko kaya ito ba nga energy drink. Diri ito. Dito sa mga kuan, drugstore ba? Makadto sa Watsons? Dito bala sa, ano nito? Dili, ano eh. Sa Rose? Oo, Rose. Nano ito? Ano ito? Pocari Sweat ba ito dito sa? Din. Oo, may-ada sana sa Rose, oo. Dito, ito na sa Rose. Kanina pa ako nagparatawag sa imo, 0905-415-4360. Oo, nakasakit pa ko lang akong tel dito, naghiniling ang TV. Kita mo imo phone, may damo missed call. May-ada tulo. Tapos, an pag-ring na sa usa, di ba, J, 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 bato na lang ni J. Naman, waray kakit-bati san akon pagpara-call sa imo. Wara kay nakasang-at la akon tel ngani dito sa sulod. Pocari Sweat? Kuan ito, puro pa san energy drink nga mga kuan. Ano ito? Okay. Ah, ito nga bagan tubig? Busag kay di ak nailob kay mabutlaw. Eh, di ko kaya. Para sa dinilingan. Ay, kailangan ko electrolytes. Maupay kasi sa tan electrolytes. Diri pwede didi na. Diri. Bawal. Nauran, Greg. Iniyan, ikaw. Pocari. Ka, Pocari Sweat. Pira ka buos? Usa la. Guti la, ha. Pocari Sweat ay panrasa. Di kaya, guys, kabutlaw, ura-ura san legs, ura-ura as in. 2 months sa kasi nag-stop pag-workout, tapos yana la akon balik. Asya nagpursige ako nga magkuha coach, kay pag diri ak magkuha coach, kun didto la ak sa balay, diri ay ni may itsura. Basta leg day ngani, diri talaga kakuri talaga ura-ura. An akon kanina kuan, tiyan ba, baga kan tisuka. Diri ko kaya an three sets. Two sets la ak. An unan squat, kaya ko, nag three sets ak sa squat. Adto. Tapos adto nga, nano ba adto ha, nga leg press ba adto? Nakuha ko adto three sets. Okay, machine kasi adto. Pero adto nga high elevated, hindi ko talaga kaya yun, guys. Pati adto nga leg extension. Abrihi, Greg, alayon. Abrihi na la. Mapinit, diri mapinit. Diri. Okay. Kadako pag, thank you, ha. Aw, marasa man ngay-an. Ha? Marasa man ngay-an ini. Ah, may flavor ito. O, marasa siya. Masa to diri marasa, ano? Pero energy drink iton. O, damo sini ura-ura an electrolytes. Pero sugar gad ini siya, taas ura-ura, pero kailangan ko siya kasi Di naman ang palit. Mangustin, di dalan may Kabutlaw talaga ura-ura, guys. Ini nga, siya gud ini an akon pinaka-hate na workout, an leg exercise. Kun didto la ak sini sa balay, abutan ak sini 4 hours. Kasi nagpursige ak nga magkuha na la coach, makadi sa gym. Pero yana gad la ini siguro after a week. Next week siguro okay na. Buwas an amon workout kuan, upper body. Adi si JR, adi si JJ. Yan. Marasa man ngay-an siya, guys. Sadto pagtilaw ko sin diri marasa. Malain kasi sadto akon pamati. Grabe, nanghihina talaga ako. Dito sa gym, grabe. Hindi ko talaga kaya. Asya, Madali na nga nimo yan, ah. Madali la kay, waray ak, di ko kaya mag three sets, tag two sets la ak, tapos wara tigdaa, di talaga kaya. Kun gindugngan pa, tulo la ka, pira la to ka klase, usa, duha, tulo, upat la ka bug-os adto, puro quads. Puro la to quads sa exercise. Grabe talaga akon tawag sa imo, Greg, as in. Puro man la to tawag. Nag-text pa ak, naghuram ak an coach phone. Iya to phone. Tapos nagtawag ak sa imo. Tapos sa pinsaron ko, tawagan ko akon phone. Nagbakasakali la ak nga bumaton. Maupay na la kay bumaton, thank you. Pa nga niya ako gipabaton. Nan, nahadlok ka, pero pag iba. Para pag kuwan. Siguro ko kun iba adto, baton ka talaga. Bye na, guys. Bye. Harin. Adi na kami sa Benedictus.